amiguitos, bienvenidos al canal Duque Leo. Hoy vamos a hacer una fogata con mi familia. Aquí está. Alcohol para que se prenda. Y ahorita vamos a sacar los palillos y los bombones para comerlos. Y esto es pues la fogata. No hay luz porque es de noche. Y las fogatas se hacen de noche. Vamos. Y este es el fuego. Y ese es el... Y ahorita nos vamos a sentar en uno de estos troncos para hacer la fogata. Pero por mientras vamos a esperar en este baño que tiene un poco luz. Y aquí tenemos... Y vamos a esperar por mientras en el baño. Este es el baño. Y este es el baño. Esta es la de mujeres porque hay cajón. Y el de hombres. Y este porque tiene una bota de vaquero. Y estas rocas son para sentarte. Por mientras esperamos. Hola, adiós. Gata. A sentarnos en una de las banquitas por mientras para que crezca el fueguito. Y les voy a enseñar cómo ponerlos, pero no muy cerca, así. Así de cerca tienen de estar para hacerlos. Ay, ya me lastimó un poquito. Es que pásate hacia acá. Y así se tiene de ir haciendo. Y ya se están haciendo. ¡Se volvió Lipa! Se tienen de voltear para que se calienten todos. Y así cada vez. Hasta que esté como negrito y allí ya se pueden comer. Revisen y si todavía no está, póngalo. Y si no se hace, se tiene de hacer un poquito más abajo. ¿Lo quieres negros? No. Así yo. Y se van calentando así, por mientras. Y siéntelos. Y dale un mordisco hasta arriba. O quítale un pedazo para ver si ya está. Pero pruébalo. Y si todavía no está como muy estirado, lo tienen de cocer un poquito más. ¡Ya se te rostrizo! A ver, te lo No rostro. te recuerdo ahí. Leo, te recargo. ¿Qué? No salió animado. O si es muy alto, lo tienen de hacer en la parte ¿Hay chiquita. animales también aquí? No, pero pues no sé si puede ser un animal con el calor y es ahí recargado. ¿Sí me estás grabando? Sí. Y así se tiene de ir
cada vez más cerca. Y hasta aquí es el punto para los niños. Pero para los adultos, como ven que lo está haciendo mi papá, lo hacen muy junto, pero tiene de ser un poquito lejos el nuestro. O si no, lo pueden poner arriba y así ya. ¿Los míos ya están? ¿Los de papá? No sé. ¿Los tuyos todavía no están? Ay, tu Y carita. si salen uno, se tienen de quitar porque duele. Una vez y así sí duele y la tienen de quitar su mirada y tienen de ver a otra parte y les va a hacer chillar. Pero si hace mucho así, es que se va a hacer más grande cada vez. Pero vamos a usarlos. Bye. Ya está. Y tienen de hacer mucho tiempo. Pero si hacen en sartenes se va a calentar más de vez de la fogata. Suscríbete y dale like. Todavía no. Bye bye.